ho nna ke mothehi wa yona ke nna e qadileng ileng ke nna ntseng a e qhoba le ha jwale ke tla ikosetsa fela gola ha se ke batla ho iphomolela kapo ke ikgathalletse ke siya e mong a tlang ka moraka. Morena wa ka ba boela ba re ke botse ntate gore na ke hobaneng ha ebe sa lo ntse thwe ha e tla le terene ho se go be le mohla o thwe he e se tletse jwa ho tena ho thwe ha e tlale ho bolela hore ha nne re eketseng ka hara terene re se ke be ra fokotseha hore lepetjo ko rabaneng ha nne re eketseheng bolokana ntjhaba sa kgosi ntate ba itse ke o botsa hore na hantlentle sepheo sa terene ke sefeng hantlentle sepheo sa terene ke sefeng kgosi sepheo sa terene ntate mainana ha nne ke qala ho theha mokgatlo onana ne ko theha e le wa dibidi e le banna ba binang fela mme re la ra kgahlwa batho ba ka thoko hore ba o kene o no fumana nakong eo ha nne re amohela tjhelete ena ya dikasete ho thweng ke ya di-royalties re amohela ka mora kgwedi tse tsheletseng ka mora hore o etse kasete o etse pokelletso ya ditjhelete o no ke ba etsa kasete hona jwale tjenana wa botso tsoa o kgola hosane o etse pokelletso jwale re fumana hore a be ke nahana ke re re na le ho hlaselwa ke mafu mane e mong wa hlokahala ngwana bo rona e be re hloleha mo pata jwale a so ka kgola kapo e mong a so ka a rekisa kapo a sa rekisa ho hang a sa tleha ho etsa tjhelete e ngata ya di-royalties e le mpokelletso ya mokgolo wa di-CD tsa hae hobane mmino monana o amohela ka hona o rekisitse kasete tse kae kapo di-CD tse kae jwale ho tla le percentage e motho o e fumanang monono monga company o na tla hula ditshenyehelo tsa ho palabisa ho ya studiong ho patalla lebanta studiong ho rekisa CD enono ho isa diyalemoyeng a lo e bapatsa nako nngwe mohlala ke re o e rekela nako hore ke batla ho reka lenaneo le itseng ho lle CD enana ho fihlelletse tlwaeleha ditebeng tsa batho jwale re ne re hloleha ho raba nneng re patane ha bobebe nna ka be ke theha ntho e ka reng patesheleng mme ile a ratwa ke batho ka bongata ya ba ratwa le ke batho be seng dibini hantle theuwe ke nna re le dibini ka hara yona ntate na terene he ntate o ka e bitsa mokgatlo o ngodisitsweng ke ka molao wa boiketlo ba dibini tsa Basotho kapa o e bitsa eng hantlentle ke eng ke mokgatlo ntate o ngodisitsweng semolao ntate o ngodisitsweng semolao ntate ha ke watla ka bokgutshwanyane o ngodisitsweng semolao ntate o morena wa ka ntate monna yo thweng ke ntate Sehlana mangolo a terene a ho yena ha ke bua tjenana le yena Lesotho mono o bua ka Sehlana o feng he moholo wa ka ba bangata o nte Sehlana ha bo ke kacha mora khwadinyana ntate ntate ebo jwale o bua ka qacha seneke bo qhwadinyane ke re ka ba o tla re ke motho wa ha magage wa kae boa setlakotlako wa matedile solo terene monana a se a habo motho empa moetapele wa teng a habo e le matedile fela terene ke ya motho e mong le mong ka hara setereke sa Lesotho le batho be seng Basotho South Africa ba kene terene ke mokgonana ntate Sehlana motlhatlami wa ka ha jwale ha bo e le khwadinyane kacha sneke
batho be ka reng bontate Seme ha Mantshego mola Motseko ha bo ke Masego gore re dikagoano ba etapele banana bontate Senatla ha bo bona ke Mohalasuku gore re a goane e mongwe ha bo ke kwana e mongwe ha bo ke kwanana banna be ka reng bo Monyamane ha bo bona ke Leribe ha Motshwane bontate Sediso ha bo bona ke Mogotlong batho be e leng ba etapele ka ga terene ka banna ba ba reng bo Ledimo ha bo bona ke Masteng Ribaneng banna be ka bontate Mokata ha bo bona ke Masteng Polo bontate Matshela ha bo ke Gothe Masego gore ba bana ba etapele banana ntate ntate jwale e qadile e le mokgatlo wa boiketlo ba dibini kgwebong ya tsona go jalo ntate na ho ntse ho le jwalo le jwale le ka je go lena ho ntse ho le jwalo ntate dibini ntse di iketlile ka ga lekgotla leno ebile di ngata go feta pele ha nne ke thea mokgatlo ona ntate a gore se ke bolela gore na banna bao e seng dibini ho hang kapa e ka ba ke dibini tsa mmino o e seng ona wa mofuta o letsang ka Koreana na le bona ba teng na ba amohelehile wa mo ile motho e mong le mong ka ga lekgotla lenana ha re kgetholle le ha motho a tswa lekgotleng le leng ha re mmalle ditsito kapa ebe re tlo tla re mmalla go la ba tjena wa ska ba tjena na re ha e tlale ha re ha e se ka tlala re ha e tlale terene nna ke ka gona ke neng ke kopane le wena kwa Koungatšhere Magalaneng o ile pata rangwane wa ka Tshidiso Tšhere ke ka hono ntate tuba hote ha e tlale terene o sa tu ha e se ka ya tlala ya ntate ke ka hono ntate ne re kopane le wena go utlwa bana ba Tšhere a ke o tlosa maikutlo he a hore ke lekgotla la Magasheng kapa o atise a nnete ntate ha ke wetlolla lekgotla la terene a se la Magashia ebile buku hangata ha o bua o tshwere batho ba dikobo ai ha ona motho a sa aparang kobo wa Mosotho ye mong le mong o apara kobo ho tshwere jwalo ha o ka tswe ke batho ba dikobo re batho ba dikobo ka o fela ka ga naha ka bono e mong le mong e re ha o batla ke apara kobo ho tshwere batho ba dikobo ka o fela wa rona nna lekgotla leno ke le theile ka sepheo sa hore re bolokaneng e seng taba tsa Magashia Magashia bo ile nne ba teng mme bo ne bo sa theuwa ke rona ba ne ba tseba mabeng ba teng ba bo theetse mabaka a feng mme nkeke ka bo bua hampe ka bo sola hobane beng ba teng ba ne ba tseba gona ba bo theetse mabaka a feng ile nne ka phela le ona ile nne ka tsaba le ona ile nne ka letsetsa Koreana Magashia ile nne ka tsamaya di-meeting tsa bona mme ka qetelletse ke entse qeto ya ka gore nkekebe ka tla hodisa Magashia o ka mpa ka o hodisa ko honana go ko batlang go o etsa ntate kgosie Lulu la o ntse o ka go dibisitse kepe la o ntse o ka go dibisitse kepe ntho ya e tsebang ha tlameha ganana o tlameha thatolloe jalo ka tolong ke ore ha e ba Legashia le letsa Koreana ha e ba Legashia ke sebini le ya hatisa le rekisa mmino jwale le na le kgahleho wa o sebetsa le terene le amohelehile ke nkile a mangata re tshwana ka meaparo ka o seya madikgwe a tseba re etsang selo re a seya re a poma re seya bodikgwe bonana bo be bosesanyane ka mantong ka bonota re be re bopome bo be seqetse bo tse ka thata le ntong mola ke na go Legashia le ikonga ka o se hlae re sekolo be pindi kapa be tshweu kapa be tshega re sekolo sa go tla lena la ka ditshega di ngwetse ha e sale terene le tla go monana ke bonagale gore motho wa terene o sekolo
o hlwekile ya ntate ke kopa o tshwara bjalo ke fetise papatso ena a ke leboe jwale re fetela lehlakoreng le buang ka terene le dipolotiki jwale ha re kgutla papatsong mona re tlo bua ka terene le dipolotiki kapa kgosi Tjhakela le dipolotiki morena wa ka ke tshwara mona momamedi ke re